There's not enough social housing out there to be provided by Housing New Zealand, and we try and support families to move from living in crises on a day-to-day basis to actually having their own dreams and aspirations. So the difficulty with our Pacifica families is that under the quota system they can come to New Zealand, they're entitled to all WINS payments, but they're not allowed social housing for 2 years. Yeah, so that's a real political issue where immigration is saying, yep, we'll bring Pacifica families to New Zealand to do jobs that New Zealanders won't do, but you're not allowed to go on the social housing register. You can only rent privately, and you can imagine in Auckland they can't afford private rentals. So they have to wait 2 years, and that's why in 2013 the census identified 100,000 people living in overcrowded substandard housing in Counties Manukau. And there's only 500,000 in total population in Counties Manukau. And it's a disconnect, I believe, between government departments. Immigration is saying, yes, let's bring Pacifica families here to work, and no way do I want to suggest that we stop that. What I'm suggesting is we need to provide housing as well. We need to look at it from a holistic perspective. And if we're talking about 1,500 people who have a job, they bring their families. And if they don't have a home, then they're forced to live with other family members. And often there can be 10, 20, 30 people living in one house, or in lang-tus or cars on the same property. And a high percentage of our Pacifica families are, in the first few years of entitlement, are in Housing New Zealand properties. So it creates a real dilemma for overcrowding, and the difficulty that they have is they don't want to get their family members into trouble, but they need a house, so it's a real dilemma. Because if as you said that, Tanya, if they know that you have more people than you should have, then the relative will be kicked out. So it all has to be in very secret. Like Materia Ture said, you have to break the rules to survive, but you don't want to break the rules. And that's a stress, isn't it? You think we've got 4 ladies sitting here representing 4 families, but there's thousands in Auckland and across New Zealand in exactly the same circumstances. People are not asking for luxury, they're just looking for affordability. Let's look at that issue. Is the benefit not something most people can live on, in your view? Well, Tanya, what do you think? The benefit, is it enough to live on, or is it? No. Okay, let's talk about that. What was your experience, Tanya? Benefit money doesn't really last. It's just to put food on the table, get kids food. You know, it'll only last for like 4 or 5 days. And then what would you do if you're 3 days short each week? All the time I would ask my parents for a loan, if I could just borrow some money until the next week. And I'll just keep doing that until I pay off whatever I owe him. I don't feel good borrowing money off my parents. It's supposed to be the other way around, but you know, struggle's real. And were your kids still hungry with what you bought? Yeah. And were you finding that with the benefit, or was short? Yeah, because it's like she said, it's not last about 3-4 days. We use my husband's wages to pay our rents, our power, and everything, like paying our bills. But I have 3 kids, and their benefit it's not enough. Like, what about power bills? Yeah, I go on Global. I pay $40. $40 will last us for 1 week until the next week. Pay another $40. Can you have heaters for that? Can you put heaters on? Heaters and washing machines will take up most of the power. And the fridge. And the fridge. Especially when the fridge is being on for the whole week. Yeah, that's why we try to put more power in before for the next benefit, so that we can keep money to So some people will turn their fridge off between payments. Sometimes, probably like at night time, turn it off. Then wake up, turn it back on.
Well, mine is at, especially on the weekends, because I know that the weekends where we're going short, and then I turn it off our fridge. So I turn it on Monday when we get our benefit again. So if you were to put $20 onto Glowbug, that's how much you got to use on your power. So when that $20 is gone, the power will be cut until you put in another So you have $20. to buy, $20 So it's like a top to up. top up the power. But once you don't have the power, It will shut down. It will go off. Yeah. so people are sitting, what are they doing when it's a cold, cold night? What are you doing? You just gotta find your own spot where you could be warm. What are Find you some money doing? to top up again. Do you wrap up in blankets In the dark, though. with candles? No, we had candles, which is So you'll often be in these cold houses in the dark. makes it even worse because our phones has to be charged as well. We got nothing, or just go battery low. That's why we short sometime, because we saved our money to top up the power. Because I don't want my kids to be in the dark at night time and get cold. And this is happening to many families. Yes, A lot of families you talk to. yes. And once the power's off, we can't cook anything and we have to eat bread because that's the only thing that's there for us to eat. And my benefit, the most of it goes to the rent, and I only get like not that much, but at least my little girl eats, then they'll be fine with me. I don't care if I don't eat. As long as my little girl eats, then I'm fine. The foreshore and seabed belongs to Mana Talatahena. She created our body with her vision. His heart, our minds, our spirit, our wine, our ease. When will you decide to stand with me? 'Cause the skies are getting darker and the path is long. Make it Maori, make it happen. The foreshore and seabed belongs to Mana Talatahena. She created our body with her vision. His heart, our minds, our spirit, our wine, our ease. When will you decide to stand with me? 'Cause the skies are getting darker and the path is long. Make it Maori, make it happen. The foreshore and seabed belongs to Mana Talatahena. She created our body with her vision. His heart, our minds, our spirit, our wine, our ease. When will you decide to stand with me? 'Cause the skies are getting darker and the path is long. Make it Maori, make it happen. The foreshore and seabed belongs to Mana Talatahena. She created our body with her vision. His heart, our minds, our spirit, our wine, our ease. When will you decide to stand with me?
foreshore and seabed belongs to Mana Talatahena. She created our body with her vision. His heart, our minds, our spirit, our wine, our ease. Enough. When will you decide to stand with me? 'Cause the skies are getting darker and the path is long. Make it Maori, make it happen. To stand with me. The foreshore and seabed belongs to Mana Talatahena. She created our body with her vision. His heart, our minds, our spirit, our wine, our ease. Enough. When will you decide to stand with me? 'Cause the skies are getting darker and the path is long. Make it Maori, make it happen. To stand with me. The foreshore and seabed belongs to Mana Talatahena. She created our body with her vision. His heart, our minds, our spirit, our wine, our ease. Enough. When will you decide to stand with me? 'Cause the skies are getting darker and the path is long. Make it Maori, make it happen. To stand with me. The foreshore and seabed belongs to Mana Talatahena. She created our body with her vision. His heart, our minds, our spirit, our wine, our ease. Enough. When will you decide to stand with me? 'Cause the skies are getting darker and the path is long. Make it Maori, make it happen. To stand with me. The foreshore and seabed belongs to Mana Talatahena. She created our body with her vision. His heart, our minds, our spirit, our wine, our ease. Enough. When will you decide to stand with me? 'Cause the skies are getting darker and the path is long. Make it Maori, make it happen. To stand with me. The foreshore and seabed belongs to Mana Talatahena. She created our body with her vision. His heart, our minds, our spirit, our wine, our ease. Enough. When will you decide to stand with me? 'Cause the skies are getting darker and the path is long. Make it Maori, make it happen. To stand with me. The foreshore and seabed belongs to Mana Talatahena. She created our body with her vision. His heart, our minds, our spirit, our wine, our ease. Enough. When will you decide to stand with me?
foreshore and seabed belongs to Mana Talatahina. She created our party with her vision. His heart, our minds, our spirit, our wine, our ease. Enough. When will you decide to stand with me? 'Cause the skies are getting darker and the path is long. Make it Maori. Make it happen. To stand with me. The foreshore and seabed belongs to Mana Talatahina. She created our party with her vision. His heart, our minds, our spirit, our wine, our ease. Enough. When will you decide to stand with me? 'Cause the skies are getting darker and the path is long. Make it Maori. Make it happen. To stand with me. The foreshore and seabed belongs to Mana Talatahina. She created our party with her vision. His heart, our minds, our spirit, our wine, our ease. Enough. When will you decide to stand with me? 'Cause the skies are getting darker and the path is long. Make it Maori. Make it happen. To stand with me. Do you know who you're voting for? I'm kind of in between. I am right in the middle. Tasha, Māori Party for Manirewa. Make it Tasha. So tonight we are right here in the middle of Manirewa and we are getting people to vote. So we are eliminating every barrier there is for voting, but we're also just making it fun. This is a moment in time where you get to choose every 3 years decisions for you, the party and the person. To vote right in the Manukau Mall until 9 PM. And so what better night to do it than late night vote night. Woohoo! Or what's the one most important thing that you want to see happen after the election? Less of our people sitting outside shops asking for money. That's what I want to see, less of. But if Māori Party can help out in a way, then that'll be awesome. We can. I'd like to hear that my vote went somewhere good, eh? Make it Tasha, make it Māori. Make it Tasha, make it Māori. Make it Tasha! Make it happen. People have told me that I'm the first billboard person that they've met. They've never met their person that's representing them, and so they've been stoked that I've been out and about and that I'm just like in the community and meeting people. So it's really important that politicians are involved in their communities because you have to be able to speak on behalf of them and represent them, and it's about whanaungatanga, like you should know your people. Right now we're going to go pick some more people up from Southmore McDonald's and we're going to bring them here to Manukau Mall to vote. It is so important to vote. You can't rely on someone else to make the decision for you. You need to get to the polls and you need to vote. Whānau. Vote for Māori, vote for Tasha. So we put it out on Facebook to come out and do a late night vote night tonight because the Manukau Mall is taking votes until 9 PM and we've got some passengers and some people here.
getting ready to vote, it is so important that you vote. Don't leave it up to chance. Vote Māori Party, vote Tasha for Manurewa. Ia ki a Amerika ia sia po i a po ia ki roto a Australia mare po to fa ia Australia ia Amerika sia ai ba mai tamu no ia ka ro se sia ni ki pa ia ela pa wa ko lola mai tamu ro se pa ka ia o ke sia ni ia ro po to mala ai ka tara ia so wa ni le ia ni na ia ma tamu ki Brisbane Australia
Tato kukala malea o suma dimi tu kelele tu lai to mo tu fine ya Josephine te vanga vai lua ma lo Josephine ke ngeki fo ila ina sa ku wala ala ngata lai leo so fo ya ina na nio ma lo wale sa ma lo ta wa ka i yaso ta lo fa ya ta lia siona o mai o ni yaso ta lia ma lo wale o sa ka lo fo la ya siona pa fo la ya yo ko ya fa ko sili ya ngata ka fo ya fala ya ngata lo so ya hafa ia marchautunga le ma kuta mai fo I mali ma pe fo la ia ruso ia tua ba ma pe fo fine ia tau la ma pe fo ni suma te mai tai leo ma ko le man lo ia pe kisa ka lo pe kisa wo fine au te si kama ho ia la ma ba ia ko ia o vale ko mai ni aso ho te lo au ni na ku wa asa la o te ya sahabat dia tua pada kau buat cik doa. Aku masuk ke buat masih kira wali orang makan kau suka lagi. Malora besar, caro panama endo lain saru pun. Malora mah cemai, malora besar malora cawa cai. Sini baca dia semua Caroline belum aku pai. Kita baca dia caro gumpa nama saya. Liaso cucu jauh sewa fina ia pa bilang isa na tebia por tu ia Cecilia ia pa por que yo lawa kalau lawa wa ma yo to ia pa por la ia to fina ia to kai ia dispon ia ai ia pa chacho malam de berna putu ma ko chacho ko kala suma ia matiu ia tai sia ka lo fa na ko fa matiu kemarin na ite ko next year, my
government immigration are saying, yes, let's bring Pacifica families here to work, and no way do I want to suggest that we stop that. What I'm suggesting is we need to provide housing. We need to look at it from a holistic perspective. And if we're talking about 1,500 people who have a job and bring their families, and if they don't have a home, then they're forced to live with other family members. And often there can be 10, 20, 30 people living in one house, or in lean-tos all covered. And a high percentage of our Pacific families in the first few years of entitlement are in housing properties. And the difficulty that they have is they don't want to get the families into trouble. They need a house, so it's because if as you said that, Tanya, if they know that you have more people than you should have, then the relative will be kicked out. So it all has to be in very secret. Like Materia Ture said, you have to break the rules to survive, but you don't want to break the rules. And that's the stress. You think you've got 4 ladies Maloa, ia malo fo ile fai se fili na le ia fa pa ia ina o rua ia tu fa te sia ia fa ma ina fo I o rua people are not asking for much fa tala fa tu ila le ko kala fo ia sia te ia te o fo ia fa la ia na tala ia o zautonga ia olo Tanya, what do you think? The benefit, is it enough to live on? Family. Okay, let's talk about that. What's your experience? It's I'll just keep doing that until I don't feel good borrowing money, especially the Are your kids still hungry? Were you finding out the benefit was short? We use my husband's wages to pay our rent, our power, and everything, like paying our bills. But I have 3 kids and their benefits not enough. Like, what about I paid $40. Vai você until the next Can you have heaters? Heaters and washing machines will take up fridge. Especially when the fridge is being on for the whole week. Yeah, that's why we try to put more power in for the next benefit, so that we can get money to yeah. So some people will turn their fridge off between sometimes, probably like at night time, turn it off. Mine is especially on the weekends, because I know that the weekends when we go shop, and then I turn it off for fridge. So I turn it on Monday when we get our benefit. So if you were to put $20 onto Glowbug, ia o tatou wa le o fa longo sa no nga so ngali pare bia wa pe e fo ina fo ila move up ina sini ia le tatou am pasa fo ile ko ne suma no winga jele ni va nga le lei o le tu la mai i le sikekele nei o sini mo le anga I luma ma na ia fa so pere tatou por kala ma wa fo tatou por kala ma tatou fa sala la Ili fa pe fu ile le ngolo sa wa fu I sa o le a ko pe mo le manga o ba mo ki ya ili fa pe na se ta wa mi o e ye la ba ta por kala ma fa ta tia o le aso ma le aso o kai mi na le inka ko por kala ma ne ta tu langa fo li fa pi to ma ne ta tala fo o inga la fa au fiero to wa ta pe se mo le mana o ma tu langa fa pe na
Ya ada usai mai foi o kamaro DJ Noise. Asika mai doi, asika mai doi na un. Jabut so mo so malam lem foi ma futu mai cha cho ko salam. Remix na sunga ya DJ Noise. Iya nga au ka o kwa na iya fa solo ta cho we vai ne yaso. Nisi po ya musika ta cho ro mo ya. Ao e tia ngai fo i tu la ma la ta pa ko mo pa ni kai. Hello to you, my besties.
Maka ugia upor pese tamaro mak pamai esiriar purulu awa elamu nampi irulu esiriar purulu mo mau mai fo awa fo no mau mai vai tau na wai de piko ro kama isa tau ia ele fa pe ongi me kaki e fia kaki nga fua makau fia parang ye fua se isi e de vai nga ngaka ko ma ka o mai lava di puru si la fia de le ia kaki ki Filippo no mo mai la vai tai mira na fo ile le ore ka ole pe kaki kamo kwa ile nei fika ia le tino le ore u ai fa singa fo ile ka mai ka fa marora ia nga uma nga ka nga safari solo afu ili pika ka nga fa ale yang oi pio la uma ka ngoi fa singa fa ilo afu ili ko ikiki e ko safari apunga kai mira ko fo ia kuaida ala ua makua ko are le kama ka ia nga kango akua babange mai kingo le ulu kafi ese ngai ia ngai kingo fo ile ngai pa fo io le ulu le pipi ai alulo male lambu kelo esilia fulor pike musika se filoi le chacho wao au chacho ye vai banga foi le nei tu na ngai kama pese ia le e mai se a foi ko fa no ba so fa fonga ia kama bota la ulu ora sua farga chama pese bota la ulu le chau laulo na Aleano não volta.
Ele na le tau lau na si fokan la so ya wota la ai hei ka ma pesi ya e pi se asia fo I mo wor ya ba no fo e fala wi ro ya la tau pesi fo I ma la tau cities ya ma le fo le ta de ni ro ya ti la tau e se la na fa mai le tau lau na ina o to e 2 minutos jalo le tu live fa ya pa sina ta tau ma lo longa se tau su ya fo ta tau por kalama ia ai fa wa uri tato po ka velo drive time show ma lo nga lo ma lo sai ma lo te wa tai ia te o to yo ma nga ba nga lo nga le time yo le a wa uri a pesa I usua I le tai a le wa ma nga vai le dua a fo le dua po le to ma lo le ka wa kai ma lo wa fa to ma lo sai ma lo ele fai mo fie le la usu le kai a ia ai fa tai o le fu a ma ka nga ma fa nga mai ia la tau ti ai fo I tatou ti nga ina fo ina e ana usu tai ba talo fa fo ya Sarah fui maono le ma wa tatou fa sala longa mai la lo I Hamilton ma no ya te fo I to fina nga tai le tau tonga ya Isaac ka mai kiki ya fa sala le anga le o Isaac ka mai koro ka mauli ia le nga ta fo ila ia o le to fina ya lo fa I fa pe fo ila ia na yo te la tile ya takles ya fa pe fo ila el si le la tu te ma o meta tu fa sa la longa ma lo ale ono sa ya te ta tu ma na ka ko fa no ko pe se le fo ile ko ma ko pe so si singa fu ma me te fo ile fa tu tu ma ye a to nga fo ile le lima se puru te sanga so ta to tu no sa mo ma lo fo la sa mo Matalo patu foi anti ya malili por chausi ya malili me foi mas eu vou só lá no patu mas eu vou falar mas ma puta mai Você
phong ma chango fiena wala fo le atu nu Mr. T mai la cholen tu fa ta sia fo le tato pesere mo le lima skul tau sango samo ma chango fie fo ile tu fa ta singo le pesi to mana tu ai fo o mi sa ga riga fo mai le tasi va no lua tu to tasi ai so tato watu nu ia le la ko ofa ko le lima skul tau sa le tato te fo lau I langi ma le tato te fo lau lava I le lao ia mane loa le ai ia se mea o ngase ma fa le to bebesi pe isi aku Amerika ko lea I maku ko lea I sauke sainga ko fela o lea lava tatou te folau lava I langi ma mo tatou folau I le alo lea fa mai e le sesi o so ua I le vasa o lea tatou te folau le malu le taitai au Whaafitai foi tua ia ua sanga mai pouli ia ua langa mau foi tia sa ina foi le fili marenga su lea ua tātou mau ai maro pa maro atu ai la ia le tausi ia ma lili fiti mea fau tia ia vape foi la le tautonga ia so o alo pati ko au ngei o la lo kava e kua ia I fingau maro le on sai Caroline Verva maro foi mafuta mai se Rafi sele mika ma lo ale tawa tai fa pe fo ila le uso ia junior le moaka rofa junior fesa e la fia ile fa toa ba ye tia ti oi le gata le oro uso ia lafo tongia le mafuta mai fo I ngore meli le isi amani maka ukia le wo ye tatu fa sala ma le fa ro ina fo ile uso ia epa ma le tautonga le mafuta mai I kalia tai loa ai ua lata ina ao inga I kalia ma lore mafuta mai ma lore ona sai ma lore taua tai fatara fa foi le uso ia Frank Filimino ia ka pe foi la le tari ia ko le fenga I manga wenga ni yasu ia nga tari le uso ia ina na nai meu ka lofa lava ma lore sai fo muia fa solo ta toa pese foi musika sui viloi hate no more se mali ni fo roa ia viva fai malova pe ave tau ape pepe malolo sai nga te leo esta lo famoni lanu Caroline to pai pe lele tu lanu Just
Poro Palitonga, o ai romo te Poro Palitonga, ma pese na hei no moa mana ia foi le nei pese fa mai aua te toe ita, hei no moa, aua le toe ita, aua le toe wha masino, aua le toe, koe foi maresi mea, au ngā mana ia foi ia ngai pese mana ia foi sa vali mori mai ia foi koe tātou, aua tātou whai mea ita, tātou wewa fia, mau le loto wha mangaroa, Patara fatu fo ia vira fai maro ane tele pasi lini afu baika lofa ane tele. Maro no sa ilne yaso maro fo tau atai. Fa lave matabao maro wa mai oe ni yaso. Maro fo I fai le fai va tu langa fo io. Nga we no le yaso maro ala mo sa ia ele ya se me ele umma. Maro le la pale la tau le fatu ama ngapa nga we ngapa pe ole tei lumo le awala. O le la ana no ka ko musika va talo fatu ya esta lo famoni ia nga tsa foi le o fa fitai uso ia desmen mar tau tonga ia a rio fa pe foi la sunga fa fe venga ia pesa por fortua ia meti ia nga tsa foi le o tina matua ia a rio le mafuto mai o California ia fa pe foi la le sunga fa fe venga ia pasta al patima le falitua ia nga tsa le o le sunga fa fe venga ia mo mali falitua ia Sharon ma no le no sai ma lole la papali pese le tafa to to foi mo ka ko mala vai me se ra fa pe ke fai poi se koma o so to ro se tonga se ta hine foi lole po se tamasi ele se tamasi ha mo yeah, to all the Tongans viewers and listeners this is a number for you guys e pa ta to sa mo kama ya ka ko taki awara taki Serafina le fa sa mo mar kama ya Yuk, sabi umakako taki-taki ya. Taki-taki mai. Yuk.
Taki mai ala ko momoe ang sa mai fa ko asale la ai ko ke omi mai ko palan keke ma ko ka oko awale va ka kau ma pole a fo ile ikor kaman wala fe ngai manga du ai a ko fu mai le fa le fa yesa me ai a ko ngami ngoi de ke mi ngoi ko ai tak ya fa penga o ke fa ko la ale va ve la mo a ver si coinga ele sugo le fano foi feao que marca olha o to tasi no minuti on the tale ole tuna e fa ma tu fo ia tale fa ia fai sina mano lo ngarka ko tiche ila nga awa o kiuki ba kiuki pa ka ngangile ba ia fai singa mano lo ai fai fo singa ko mano lo ma ko wo se fai ni fe mà cô có gì phải như vậy cô kích kéo mày phơi cá ngay ai lấy phải vina ra lấy trâu chua phơi cha chua phải văng à phá áo anh na phim na chua vậy lên lúa phun trâu sang ngào sẽ phơi yêu nis ia o kuai male update cara vai ngari Australia pero me vou kuai foi lo kilo ia esa chua vậy lên lúa phun trâu sang o le a fine foi ia Teresa ia Teresa leota te vanga ia Asiata ia ola I Brisbane ia Australia tolo na lua se furu tau sanga ia so ana nafi ia le gata foi lai o le so ka fu le foi sa ko re ko se furu tau sanga o le mai kai le o Margaret ia ola fine foi se tasi foi o tu fine foi ia tea ia se ka dia fo no go winga le nga fa si pisi o so fa nga go le wa nga ai le si nga updating nga ia fai foi o le wifi o kilo wa momoli atu la no fa anga fo yo la por kalama fo yo vai vanga fa awo ia te o lua fo I yo afa fine ia te o Teresa rena tolo lua sepulu le so na nafi e fa pe fo ila Margaret le sa tolo na tolo sepulu ile aso ma fua fa manu ia tele le tua ia te o lua fo ia ngaro lua soifua mo ia wa o nei o le nei soifua nga mtula nga o mai ta te tau tua ia inga whainga ruenga ia wafiri tau se ina o mātua le ngata I leo le langolango sua I mea whaia ai o le sini o nā mea uma ina ia o ngā soifua au na mō le atua ia te o fo ila ia whanau ia Teresa whape fo ila ia Margaret whaamanu ia tere le tua mō le tolo whaanga fo I ai ma umara volo I New Zealand ia ma Samoa mo o rua ai sibia ia lo whaanga fo I Asiata lea o tau tua tu fo I mo o to o moli atu ina I o te ia I la soifua ia na sisi pese mo moli ko ero fa na la vi iso ka ko se tua ero lai dua o dua fa yo ga ke dua mai dua tua ero dua fa me ma Teresa ia a pe ko na ma si pa mai yo ya yo soy Luma sí mamá yo
Serafina nga fawai ku for kala bau ele ai se me ki ku pamai mau ele ai se me ki ku foi lang kala pa chele la ba ya le na pesera na fai o toi foi chau chua ni chai mo na o ya ti o fo o Teresa e fa pe foi na Margaret ta na yo ni se si mo le toi fa manu yang foi ma lo fa anga foi o ruas fa nga e vai o bua a foi fa fonga mai no matua i nei proclama o i fore la fomesa kupe o le wa la ko mo si vai nga o mai mo sa mo a ko a ta wa ile fa nga tu ngor ruas fa nga i fa ya va la si ma peka a i la fomesa tupe anko a fa ma ro a don sai fo i won pa ma sani a to fo na sa ta un fa mai fo se pa i nei tai mo la o se sai foi sina malolo io no to foi mai le fa o tato po kala mo foi le drive time show ai wo ke por que le musica yo le atu ina to foi lunga mo tato le foi ta fa le auto fa ka fetu ta fa se beni foi sa fo pa pa to joy se le ta fa le tu fini maga ta pe ngai mo la pa ke so ta le auto fa ka telefoni le o ba lu fitu o fa o va o ba lu fitu o fa o va ia pole o lo ta si fa i ba lo lo o lo ta si fa i ba lo lo be asia le lato Facebook page le auto broadcast mo fa to ba ya so ta si ana to lo le auto broadcast fitu ta big grace from back to toy e già ta ba le lo ta ba le io e se le ta ba e via le passi Zero le tipafi e ma fai le 3E io e ma fai le 3E e noi si cashback io e noi cashback e alle cash referral ma lo fuori ma cash referral e se la Facebook page io e noi fuori ma la Facebook page ma le tue là le patia molto so to riva e pensa from io to the body lo fit one o to lo fit one o to e poi o lo tas o lo fit o limo o lo tas o lo fit o but o
limited. I and E. What I do that? Limited. That's a bit to do. Very sad flow. You're done. Oh, God, guys, tell you, that valley, to be in my eye, is a town town. Feel like more have silence. So tell me, no, and E quality guys. You can find it for the new fit to fit to five. You fit to fit to five. You have all your tasks, all value, all tasks, don't five to all your tasks, all value, all tasks, don't five to. That's just like the Facebook page, I and E quality guys. Se for trabalhar tu velho viemos de surua pas surua pesha flow takanini tele trabalhar tu fili mai já foi mai mola paquete se só de nós tu vai já quem por suma ya ash telefone o ipa no o fitu telefone o ipa no o fitu peça assim lá teu Facebook page tu velho viemos por factor o vai já so te assim Temos a palavra de fato no ina lá foi lá tu faz moli Samoa, mas tu olha o Western Union moli fato no ina lá mara. Ni sila tu moli Western Union só se lá o New Zealand Post para a Kiwi Bank, para a foi mais lampa one currency ela foi lá tu para Samoa. Se ele mandou só lá tu lá e pôr você vai. Moli só lá só sai de telefone lá o code number Samoa, o número 5 no valor o número taxi, o número 5 no valor taxi. Pensa se lá tu Facebook page. Mana tu o Western Union o babe ia tu te lá Samoa, tu foi o fé. Tapi, faham ke lah mana mana kau cakap macam so. Sama, orang ke ibu aja, nama macam orang pun berit. Saya kau lo. Lepas orang tu ibu lah, ibu sesuatu itu. Kau tu beti bagian kau tu. Orang kau ibu orang sekarang mau biar kau. Orang biar sama. Hati, pakai ibu. Pakai masih moni. Pakai masih kau tahu, saya kalau sama, masih kau mau biar. Full village in a full village in Generosity, numero 1 Station Road in Nai Otaru, Fatau, Ole Bayaso. So what does a bar? Mount Tabumakiana, Mataba, Bayaso, Tassi. I must about the singer, Maftaka for Aina, a bit of Aina, so for Maisi, and Espresso, was when I say Lady Maftanga, or Fala Butonga, Fanaso, free entry, I must have all white Mafa Yara, first day, by the DJ Masani. Tapi dia nak cakap macam yang seorang faili malia le Mount Malacca band mal DJ mau booking asal-asal ni jual Facebook kalau pasal sebab sudah ada sui oleh kata pulang asal yang minut terlalu teruk telefon oleh all watasi all terlalu fit all watasi all terlalu fit ya boleh all riba all lima all tasi fa fit all riba all lima all tasi fa fit berapa foi itu orang sama TV terasi ini soal doktor atuina tua ini si mana tu oleh proses bah ini lah betul lah tu first day mal DJ Masani pada for lima market fan nak pergi nak oilas for lima le so tu nak le quick cars e vavele la to ago nanga e fanga yo no la to sanga to e vave mawali tali o la to sanga apala nei mawala manelo ta vale ile quick cars over male lima skulu ta vale e fa yela filfilinga mawata vale le to e ta mo fi Susu mai loa ili quick cars to atusi lua iwa lua Great South Road Manirewa. Paso ta mai loa mato ili numera telefoni tolu iwa tasi tolu lua. Pisili moa nei sili kese tai ili numera tolu iwa tasi tolu lua. Usama lope itu bersama lope isa warna lang marosi de tayo programa o tayo o breakfast morning show mai leono se pa ele tura se funua ia so uma mai se fu se pa ia le aso tonai mana tolo ona ia se foi le tato website ma e su ina le tato sama lope itu ia ma e fata walo masa pese ina o fata walo pese ina ia le ngata ile o lang marosi foi na le tato sama lope itu le ngata foi le o le breakfast morning show o le tato sama radio tala abe o tato telefon mai sama wala sama radio tala abe wala na to o fano lo ma fala tali malo so accommodation for Malay Samoa asiasi lai loli to la Facebook and so accommodation ina ierono makaai molato special rates ole nei masina sa ini telefon o lo tu fatal so tsai sunya sasa SDL o TN cars lima o coisa fro beto lima sela wi ferofi e malea fetala si o tu la lima fetala de cashback ai no factor so tsai lo sasa SDL TN cars telefon o iba lu futuono lua
o iwa lua fitolo lua ia po e mo pili o le ono tasi o whaiva lua valu lima iwa ono tasi o whaiva lua valu lima iwa e GM Gas lima lua o toi sa fau o tau le whaia sa avale o le Venus Motors te solo wha break cowboys baka se soi ma whaia na kua whani mo o e whaatawihina o sau sa fau tēne sa avale sa pili mai ai tawa pia ngai mo lau kake te so ta ini lo le Venus Motors telefoni di sua o lima o valu o iwa iwa o lima lima o lima o valu o iwa iwa o lima lima te so ta ini o lo sasi iwa sasi valu lua kitu o lo sasi iwa sasi valu lua kitu asia siane la Facebook page Venus Motors mo patasoa o vaiato sa sasi
say the final time in the year.
Thank you.
Ia malo lava le soifua manuia. Malo no sai malo le taua tai. Le fu toi a matalia tātou whaasalalonga tātou pulkalama fo i le drive time show. Ia tātou pulkalama tu a mataina li tu la le a whorewha. Ia ai whamaru ua tu fo ia wakau se ia fo i male breaker kam whaasalala. Wa. Ia waru ai mai tātou. O se ia marmarolonga. Ia lela ua 1 minuto teneri July 5. Ia na umi lava fo'i o tauta jari fo'i o le e. Fai fo'i na ua i mai fo'i le sunga ia tanga loa. Joseph Afa. Ia o le ala na pina tau whaatua tua iei fo'i le porokalama se i toa i tau nuu mai fo'i le sunga ia Superman. Ia mata to atu fu sia ma porokalama le drive time show. Ia a lela u fata tali tu lava. Ia te lo se taimi to ai tonu mai foi le sunga ia tangaloa. Ia ona fa wa ale tato musika foi ma tato porokalama le drive time show. Ia te fata lo fata foi ia sia te pio ia te o to malava pa ia manu foi o Samoa nga te leo o ma pa anga masani le tato wala leone. Malole ono sai malole taua tai malole fatotoa. Ia e au ngā fo sia ka ku mai malolonga le tu la le na vai nei. Si ka wo fo lisi au vai ga fo le ka wo fo fale Le tau fo ile le ka pinga fo i ngā se senga o le afi afi.
ia wa fo ila tau sa fe ngai mangalu e ngani ngata fo ile o tiu te mafaival ne yaso ia wala lava fo ile me esele fa se e ngo fio le melo le ngo fo ia ma futa mar tato por kala o ia ko ke pa nga o kar kai mi ku o mai ai ta ma po tina a ele I fai la va se be ai o le fia ma no la no sai ma no fo ile tau atai fa ta fa tu ai fo I mo pa nga masani tato wa la le ne Samoa TV ta la se nga ta fo ile le Samoa radio ta la ave you put a link for your www.lobaytvradionews.com fa ngar ka ko kamar na ki li ale le fo tato fa sala longa a wa tato live le no Facebook le ngata fo ilo tato TV no on YouTube ia me share Facebook e fai makau scratch fo ile kama e vai matau mamau ia a o tato link na o tato website na le o www.lobaytvradionews.com ile ia la se mumir kamanga on fasoro ako ko le vela tato to fita pa foi lungo pe au ngano ia la tu tato fa sala longa suma lu minuto te nele tu la lima pe no tau fa ya tu se taimi ona to ai tau foi le suma ia tanga loa Joseph Afa ia por so ve Superman pe wala wi loa I kama rofo ia le vala o mai fo I ma te to lua te for tato por kala ma le drive time show ma lo nga lui ava pe le wai ma wa tato fa sala lo nei ai o le fito a e mana ma lo a ya te o le tau ne ia so ma lo fo le tai fa talo fa tia se patala moni ia nga te fo ila le ia sia hunt fa be ila le to fine ia lofa Olo Hamilton ma lo lofa Caroline to pai fa be foi falau flower si tangata talo fa si to fine flower ia ga foi la ile ia fa talo fa to foi la I si uso ia tengo ma le fare tua ia fia ma lo wa tengo wa mai o I ngi vai ka o le ma fa fa lo fa tele tu mo o rua le fa ro ina la fo ile tapo I fo ile sunga fa fa ngai ia pasta tu lia tu sefo ia le fo vai ka ma ro ki le malanga mai le loi Hawke's Bay hasty so re fa ngai ia sa uni fo lau fo I mo au se talia I le aso ataya ia wa fo I fa mo nga fo I le fa nau I tu fa te singa fo ia lai fa I poiponga lea lai fa pale I lunga nei fo I fo longa sunga fa ngai e sa uni ai mo la na fai nga malanga I mere ponge I auskadia le aso ataya au fa taro fa toi la le sunga ia pasta tuli atu sefo ia fa pe fo I la le fa le tua la tapu ai mai fo I la loi Hawke's Bay Hastings ia si o tina fo I fa na le fa ka mai ora va nga le wa land kamaro Superman I ko ka ko officer ia fa taro fa toi fo I la ia nga tala ile ia o si o tina fa le nga ia seti fo I no tapu ai me le loi Hawke's Bay ia nga tala le o le no fa pe fo I le ka le sia I ngai flex mia ma lo le no sa ma lo le tau ta fa taro fa toi fo ia I la tu malava le ma futa mai la loi Hawke's Bay ka ko kala ngoro ia Hawke's Bay ua ka ko kala ngo I gigiki o susanga marka unga fa taro fa tu le fiona ia fo no ti Terry ia fa pe fo tu ia langi ia ma la tu au fa nga ruenga fa enga Samoa ia lea le loi flex mia fa pera ke kami so se vaenga lava o Hawke's Bay au ela monga lo fia tau mafa se pani ke mana ia lo na vivela au le kai pei lava o kamarngi o Terry ia o nga wow ia le o lo sa nga inga I fra sa morninga so ta isunga ia fo ti por fionga fo ia fo ki o le kupu fia ka mano ia mala na venga ruela fataro fatu fo I si o tama fa le nganga sunga ia fasta ngar mari mana Benny Morisa ia masi o tina fa le nganga fo ia Benny Morisa ia le un fa ma futa mai fo ia mai mo le futa to por kala ma lo le to wa tai ma lo ma lue ma lo fai bere ia so ma lo fa to fataro fatu ia ila to malava I lo ta to por kala ma si o to fine le ia lentali le misa ma lo lentali ke nge ki o makangi ma lo le sai ma lo le tau ata I le yaso
Malo foi ya te o tau fai ba. Ia nisi a tātou musika so I whiwhi roi Salvation Vow ka rofa ia te oi whaora taunga. O ngā mai I ngā I ngā ngere nei taimi o leo uri. Pataro patoi foi lai sunga leo ao ia David Fasavatu. Ka malo David. O le whea ngai marikaroka inga o pango ka ia whea via. Leo uri ulawa vale fo ia. E wari ia pisa ka ega marikakaro KP ia so ia. Ia malo a tau atai malo re ngā rurue. A pe hoi la ia whare tua ia mona tūpō. Ia pe hoi whawhia ngai nga ia tūpō ia whima lo lawa. Ki rot kai mingi au whia ngai ia vaenga lea maa o ngā voila ma tuspa ia maa tau whoi le I mangi. Whataro whatua ila ia ila tō ma lawa na. Whia ngai fo I mala a o tuspa ia fo I nei aso. Ia si e mai ka ko pesere a matai fo tātou musika fo e vai baka fo mai o aso I lo nei ma fau fau ole e ale mea ngai lo ma fau fau asia ma taro fatu ia Joseph afa le fo tonu le tatou o visa nei se tai kau se ki se ti ke marko I ngi kamasut beneficiary na oaso matai hui tātou por kalama ia tātou ia ka fo I musika o ma na vai o ngā lumenga
maloni no sai maloni tawata ya fa pe o le sa e tau le ya so le fa to a e man